Pa lei, Landsloterij ta organisá Loteria Nashonal. Den lei tambe tin reglá ku tur aña Landsloterij mester responsabilisá su mes dor di entregá un kuenta di su entrada i gastu. Kontraloria mester aprobá e kuenta aki promé ku Parlamento di Kòrsou akordá esaki. Komo preparashon pa kòntròl di e kuentanan di Landsloterij, Kontraloria a hasi un investigashon di e sistemanan outomatisá ku ta sostené e maneho operashonal di Landsloterij. E sistemanan aki ta suministrá informashon pa e relato finansiero i pa e kuenta anual di entrada i gastu. Den e kuadro aki, funshonamentu konfiabel di e sistemanan ta importante pa por garantisá ku e informashon ku e sistemanan aki ta produsí pa e kuentanan ta kuadra ku realidat. E investigashon ta kubri e periodo di 2010 te ku 2017. A skohe pa e periodo aki pa motibu ku e kuenta anual di 2017 ta e último kuenta anual ouditá di Landsloterij. Kontraloria a evaluá si e medidanan di maneho rònt di e sistema menshoná tabata di sufisiente kalidat pa por tin sigur ku e informashon ku e sistemanan aki ta produsí ta konfiabel. For di e investigashon a sali na kla ku no ta tur medida di maneho tabata funshoná sufisiente durante henter e periodo pa garantisá ku e informashon produsí tabata konfiabel. Na aña 2019, Landsloterij a kuminsá ku diferente akshon pa fortifiká e medidanan di maneho i esaki ta andando ainda. Kontraloria ta aplaudí ku Landsloterij ta tumando pasonan konkreto pa keda alsa e konfiabilidat di su maneho di informashon. Bo ke sa mas di e investigashon aki? Lesa e rapòrt riba www.arc.cw.